Kajian Kitab. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول ربنا جل شأنه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول ربنا جل شأنه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Kaum muslimin, mejuah-juah man banta kerina pemirsa Rosat TV. Kita pertama lebe syukur kita man Allah Subhanahu wa Ta'ala, anugerahkenNa man kita melala nikmat si adi sihitung la sanggup kita ngitungsa. Nikmat si galangna lebe si ibereken Allah man banta kerina adalah nikmat Islam. Islam enda agama, sada-sadana agama. Agama e ngenca agama iterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. E makana ola lit keyakinan bas kita kerina agama enda seri, lang. Agama la seri. Agama si iterima Allah Subhanahu wa Ta'ala, si iwajibken ianut kerina manusia, em Islam. Ise pe la anutna agama Islam enda, lit ancamenna bas neraka. E makana Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda ia bas sebuah hadis yang sahih, "والذي نفس محمد بيده، لا يسمع بي أحد من هذه الأمة يهودي ولا نصراني، ثم يموت ولم يؤمن بالذي أرسلت به إلا كان من أصحاب النار." Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bas sebuah hadis sahih, em ibawaken Imam Muslim, Nabi kita berkata, "Demi Zat, Zatku e si bas genggaman Allah. لا يؤمن أحدكم من هذه الأمة." Bas ummat enda, apai pe Yahudi, bage ka pe Nasrani, jumpa ia ras zamanku, atau pe idahna Islam enda sampe bas masana. Tapi la terimana, la ianutna, tetap ia bas agamana si dekah, lit ancamenna bas neraka. Apai ka kita adi kalak Karo, keyakinan si dekah perbegu. Adi Kristen me belakangen masuk. Kristen belakangen masuk. Adi agama, adi keyakinan bas taneh Karo, adi kita kalak Karo, biasa keyakinan si dekah perbegu. Percaya man roh nenek moyang. Adi kita enggo seh man banta kabar, ise pe ia, seh man ia kabar agama Islam, tapi la anutna, maka iancam ia ras api neraka. Selawat dan salam isampaiken ka ku Nabinta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ras lit keyakinan bas hatita enda bahwa ajaran Islam enda enggo sempurna, la perlu itambahi, la perlu ikurangi. Si wajib bas kita enda, si amalken ajaran Islam e gua reh bas Nabi nari. Ola ka sitambahi, ola ka sikurangi, adi bahasana gundari kataken modifikasi. La, Islam enda la perlu imodifikasi. Tapi gelah sieteh apai kin situhuna ajaran Islam e, e kap perlu erlajar. Em perlu erlajar, sipelajari. Sebab melala pe ibadahta, adi kari la sesuai ras tuntunen Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, e labo terima. Uga pe melalana ibadahta, adi la seri ras tuntunen Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ibadahta e sia-sia nari ngenca kerina. Sebab ibadah enda lit ia syarat-syaratna. Bagi solat, adi solat teta, la banci minter solat bage. Wuduk kang lebe. Solat la iterima ia adi la wuduk, adi la ersuci. Bage ka pe kita adi ibadah teta, lit ia syaratna. Solat dah ndai salah sada contoh ngenca. Ibadah me melala. Jadi ibadah enda, pemirsa Rosat TV, ibadah enda harus lit syaratna, e makana iterima gelah ola sia-sia kerina ibadah si buat babo doni enda. E kap ulama katakensa, lit telu ia syarat gelah ibadah si ban babo dunia enda iterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sada lebe Islam. Islam. E maka bersyukur kita niku ndai kita menganut Islam, alhamdulillah, salah sada nikmat si galang kal kita enggo beragama Islam. Sebab ise pe ia, adi jelma me lit kebaikenna. Jelma potensi ia melakukan kebaiken lit. Tapi kebaiken ah la lit nilaina di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kecuali adi ia ka Muslim, Islam. E syarat si pertama lebe. Ya. Jadi, oh, kita ola tertipu, ih, seh kal mehulina kalak Kristen ah ndai, seh kal mehulina kalak, yakni si luar Islam bagelah. Lang. La lit mehuli ibarat ikataken adi ia mensekutukan Allah. Adi masalah mehuli, ise pe lit nge sifat si bage bas ia. Tapi mehuli enda si pertama lebe adab man Allah, labo man adab man jelma. Adab man Allah, ia enggo iciptaken Allah, tapi la ia eribadah man Allah, la isembahna Allah, sekutukenna Allah, pilihna agama sesuka atena, sesuka atina. La ipilihna agama si e ngenca si ridoi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, dan cikang perban la seh dakwah man ia, tapi pada gundari, zaman gundari, ai sitik, kitik kemungkinanna. Sebab cape gundari kita dakwah Islam e enggo meseh. Me bage. Ai Islam yang pertama. Enca kedua, kita harus ertauhid. La banci Islam saja, aku enggo Muslim enggo. Tapi pagi lit acara-acara nen ka nge lebe, enda harina buruk tah lang e. Lit ka ia kadih ka misalna nen ka zodiak-zodiak, gua nasibku gundari e. Lit ka nge perik kari kabang erbungi pe pagi, ai ise ka nge mate. Kerina peristiwa bas dunia enda, ai harus atas kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. La lit ia kehendak jelma, makhluk ka pe bage. La lit peran makhluk e. Ah sarana ngenca. Ya, perlu tauhid. Pertama kita harus ikhlas man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adi kita kin salat, salat e man Allah. Labo ka gelah ipuji kalak. Adi kita sembelih kita, sembelihenta man Allah, e maka lit Idul Adha. Adi gundari Senin, Melala kalak sembelih, ia Muslim ka nge, katakenna ia Islam, KTP ni Muslim, ai me bukti ilmiah ka nge, bas negara lit ia Muslim bagelah. Tapi adi nembelih ia, sembelihna ka lebe deh pintu ai, gelah reh begu jabu, bage kira-kira. Reh orang-orang tua si enggo mate, bage undang kai ke rumah. Adi deba ka lebe, sembelihna ka gelah meteguh bangunan e, tanamkenna ka semen e. Em si keyakinan-keyakinan menafikan, menghilangkan, merusak banna Islamta. Jadi gelah enggo paham kai kin ikhlas ai, em kita perlu erlajar tauhid. Si pokok si gundari, em acara si buat gundari wari Selasa enda. Si syarat si ketelu, e kap si kukataken ndai, adi kita eribadah, harus ia sesuai ras tuntunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Harus ia tuntunan Rasulullah. Adi solat kin kita, uga kin Rasulullah solat. Sebab perintah solat bas Quran ah me global ia, la lit rincianna. E kap maka rinciken Rasulullah. Rasulullah mengatakan, "Sallu kama raaitumuni usalli." Solatlah kalian, solat kena seriban seakan-akan idah kena aku solat. Sitiru ia, bage kira-kira. Adi gundari me lamo si jumpa kita ras Rasul. Janari sieteh em si bas peninggalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wahyu, Al-Quran ras hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam si ia sahih, la ipalsuken. La melala kang hadis enda ipalsuken jelma, la tehna ipalsu, e kap perlu erlajar ndai. Jadi si gundari si perlu inti kal si pelajari, sada-sada lebe si pelajari, kai kin tauhid ai. Sebab ia salah sada syarat iterima ibadah. Taib. Usur si begi, kai kin tauhid. Adi kataken kalak misalna adi si begi kajian-kajian atau pe si begi-begi enda denga misalna. Kita harus ertauhid. Tauhidta harus benar, me bage. Tapi me sieteh kai kin tauhid ai. Gelah danci si amalken. E kap nina ulama, tauhid ah ifradullahi ta'ala bil ibadah. Adi kita eribadah, ibadah ai hanya ibereken kang man Allah Subhanahu wa Ta'ala. La lit man makhluk, la lit man kai, em arti tauhid. Adi tauhid, tauhid ah, adi kita eribadah, murni ibadah enda sibereken man Allah. Adi kita erzakat, murni zakat ah dalam khusus memang untuk Allah. Murni untuk Allah. La lit je niat nina si deban, gelah dat ka manfaat dunia, e lang. Bage pe kita puasa, puasa tenda la ni man Allah, labo man makhluk, lit kin man makhluk, lit. Adi bas dunia persilaten, dunia persilaten, ni melala dunia persilaten, lembaga-lembaga silat, kai karate bagelah. Aku pernah cerita-cerita ras pendekar nina. Lit kang puasa kelaka, puasa gelah lit tenaga dalam ku bas. Puasa ia nina laman dua wari. Wari peteluken ai lit ia bacan-bacanna nina. Me puasa. Puasa me ibadah. Puasa me ibadah. Puasa bereken man Allah. Enda puasana la berekenna man Allah, man jin. Maka apai pe adi lit ibadah bereken man jin, ai ia telah mensekutukan Allah, bahasana berbuat syirik ia, tadingkenna tauhid enda. Ya. Kai kin kari dampakna adi kita la ertauhid, kari si bahas. Lit pembahasanna, sabar lebe. Nca lit ka istilah usur si begi, adi kita nggeluh enda akidahta sahih, akidahta harus benar, ola menyimpang. Adi pe kita sering kang si begi, akidahna enggo menyimpang, emang bage? Misalnya kataken kalak si biasa, Wahabi. Wahabi ah akidahnya menyimpang. Bage me si begi usur. Adi kita tanah Karo pe bage. Tapi la sieteh kai kin Wahabi e. Kai kin akidah e? Beda kin e? Me bage. La sieteh, langsung hukum. Adi kita enda langsung menghukumi sebelum ipelajari. E kap si mesere. Nah, seharusnya me ndai sebelum kita siberikan sada keputusan hukum, sipelajari lebe, sinin lebe, ja kin si menyimpang e. Kai kin akidah si sahih e? Adi kita man kataken banta, "Akidahku enggo benar." Ah, akidahna menyimpang. Oke. Kai kin akidah e? Em nina ulama, akidah enda buatna definisi atau arti si enggo pernah iban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, waktu reh Jibril, tanan, sungkunna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang iman. Hah? Tentang iman. Em, belakang hari para ulama mengatakan iman si bereken Rasulullah definisina em arti akidah. Em arti akidah. Jadi ise ia erakidah sahihah, maka ia harus si imanina definisi si bereken Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kai kin e? Pertama, ia harus beriman man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akidah si sahihah, akidahna benar, pertama ia lebe beriman man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, lit kari pembahasan tersendiri, gua kin tanda beriman man Allah Subhanahu wa Ta'ala e. Sebab melala katakenna, "Aku beriman. Aku kueteh nge Allah pencipta." Tapi ia kang buat kesirikan. Ia kang lit ban sesajen-sesajen, kita me melala sesajen. Yani keyakinan-keyakinan si dekah melala kasa gundari, terus baba perban adat e masyarakat tinggal tadingken. Padahal kewajiban kita mengamalkan Islam, labo adatta. Adatta enda siamalken adi sesuai ras Islam. Adi la sesuai ras Islam, e kap makana sitadingken. Engkai? Adat labo danci nolong kita, kan enggo kita mate. Adat labo danci nolong kita. Adat labo ia, atau pe aminna pe tokoh adat, labo ia si pemilik surga ras neraka. Hah? Enca kai ka dai bagakin akidah si sahih, ia beriman ka man malaikat. Hah? Ia beriman ras malaikat, hah? Malaikat-malaikat, makhluk Allah, lit Jibril, si sieteh gelarna, si bereken wahyu man Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lit deba nama malaikat enda iban manusia. Perlu sieteh, malaikat enda la sieteh gelarna kecuali bas wahyu nari. Wahyu enda Al-Quran ras Sunnah. Engkai maka sieteh Jibril? Lit keterangenna bas Al-Quran, lit keterangenna bas hadis. Tapi lit sebagian jelma katakenna, malaikat Ridwan, si terkenal, si adi kita pe sekolah, em iajarkan. Adi mentian ai malaikat Ridwan perlu kita dalil. Janari sieteh gelarna Ridwan. Nah, adi Jibril kataken kalak, sungkun kalak, janari teh kena Jibril e, ai lit dalilna. Sebab Islam enda, kam kerina Muslim Karo si mbegi acara tenda, Islam tenda, agama enda ia tegak ras dalil. Dalil enda em ibuat nari bas Al-Quran ras Sunnah. Dua ngenca sumber hukum Islam enda. Al-Quran, em kitab sucita, Sunnah, em si kataken hadis. Hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Labo ia bas nipi. Deba jelma nipi bana jadi dalil. Nipi ah labo dalil. Hah? Dalil Al-Quran ras hadis. Janari sieteh nama malaikat, adi lit keterangenna bas Al-Quran atau pe bas hadis nari, em si kataken, enda malaikat sada enda, enda malaikat sada enda si katahi gelarna, adi memang lit keterangenna bas Al-Quran ras hadis nari. Enca kai ka kin akidah sahih e, akidah si kataken ia benar, sahih, adi riman ka ia man kitab-kitab si pernah iturunken oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lit marenda Zabur, Yahudi, Injil, man kalak Nasrani, Yahudi kang Nasrani. Ha? Enca man kita Al-Quran. Ha? E makana Yahudi ras Nasrani ikataken ahlil kitab. Engkai ikataken ia ahlil kitab? Pernah marenda iturunken man bana Alkitab. Lit marenda Taurat, Taurat, ya? Taurat, Injil. Ha? Taurat, Injil. Man Islam terakhir, em Al-Quran. Si deban, keyakinan-keyakinan babo dunia enda, bage buena keyakinan enda, kerina buaten manusia. Lo pernah iturunken marenda man bana kitab, labo ka pe pernah utus man bana rasul. Ya, kita lit gundari, lit ia agama Hindu, lit kang agama Buddha, lit kang Konghucu, tah kai kerina melala keyakinan bas babo dunia enda, kita perbegu kang roh bas tanah Karo. Adi siperdiateken, lau lit merenda kerina iturunken kitab. Si menurunken kitab wahyu, wahyu melalui Jibril alaihi salam, bage ka pe labo ka iturunken man kerina keyakinan-keyakinan si anut selain Islam si gundari enda ataupun Yahudi ras Nasrani si lit gundari, aminna pe enggo menyimpang, lau lit merenda iturunken man keyakinan-keyakinan si anut manusia, ia kitab bage ka pe nabi. E makana kataken adi ahli kitab, em Yahudi ras Nasrani. E pe labo banci gundari Yahudi ras Nasrani, ia tetap ras agamana setelah utus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena Nabi Muhammad nabi terakhir, dan Al-Quran adalah kitab suci si terakhir. E maka sikataken ndai si awal-awal, ise pe ia, ia jumpa ia ras jaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, kasa gundari, kasa ka kari seh akhir zaman, la ikutina Islam si baba Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masuk neraka ia. E maka ola lit keyakinanta kerina agama seri. Sebab bas tanah Karo, amin kita pe kalak Karo, lit keyakinanta, lit kalak erjabu, empo sereh bage, si dilaki ntah Islam atau si diberu Islam, nca calonna kalak Islam, e lo dalih. Labo masalah ena nina deba orang tua engkai, seri kerina agama e. Lang, la seri agama. Ha? La seri agama. Adi sisungkun kerina agama apa pe, bage ka pe Kristen, bage pe Yahudi adi sungkun, apai kin agama situhuna, agama kami nina. Nca enggo ka makana kita katakan seri kerina agama. Islam agama sada-sadana. Bage, ya. Jadi, adi la ia beriman, ia harus beriman kepada kitab. Bage ka pe kari sipelajari, sipedalam kai maksudna beriman kepada kitab-kitab enda gelah lebih jelas ka kal ia, langa ka seh waktuna. Secara global aja lebe sikataken kai kin si akidah si sahihah e, si benar e. Nca beriman ka ia man Rasul. Ya, kerina rasul-rasul si pernah iutus, lit ia nabi, rasul, ya, nabi pertama Adam alaihissalam, rasul lit Nuh. Engkai marenda iutus Nuh? Me bage, engkai makana terjadi tsunami bas jaman Nuh? Bage ka pe kerina nabi-nabi si reh harus iimani bahwasana Allah Subhanahu wa Ta'ala utusna rasul-rasulna ke babo dunia enda, gelah peribadatenna bereken kal man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi harus kita yakini, harus kita sieteh, nabi, rasul diutus dalam rangka menjelaskan ibadah si inginkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, labo menjelaskan teknologi. E kap gundari si salah, si, ya, kita katakan barangkali kurang lajar, kurang bacanya buku, ya, inisiatif sendiri buat kesimpulannya. Adi bagena kin, kena katakenna kena enda bidah, kena ajaran kena buat kena bidah, adi bage ola pala pake kena, yakni mikrofon, adi bage ola pake kena motor, naik onta saja, kira-kira bage. Em si keyakinan si perkataan, lucu ka peni. Rasul iutusa labo dalam rangka jelaskan teknologi. Adi dalam rangka jelaskan teknologi, Rasul kerina enggo mate. Teknologi si gundari e labo lit bas jamanna. Gua makana mate Rasul, teknologi langa jelaskenna kerina. Patenan kita kap adi bage e. E kap gambarenna, sebab Rasul, kerina Rasul labo menjelaskan teknologi, tetapi agama. E makana, adi siperdiateken setiap Rasul iutus, kerina mengajak ibadah hanya untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bage ka pe sangana, misalna, Nuh iutus pertama sekali, me lit terjadi penyimpangan, kali jelasken jenda, kenapa, gua makana terjadi penyimpangan, e maka iutus Nuh. Bage ka pe adi senen Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai si Nabi terakhir ia, iutus ia permulana penyimpangan. Enggo ndauh keyakinan Isa alaihissalam sebagai nabi terakhir sebelum Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyimpang. Menyimpang. Ha? Nabi Isa utusan Allah, terakhir jadikan anak Tuhan, anak Allah. Ya, bahasanya anak Allah. Ha? Emang menyimpang. Em perlu diluruskan, utuslah Muhammad sallallahu alaihi wasallam gelah meluruskan kerina keyakinan-keyakinan si enggo ka menyimpang, si enggo ka tadingkenna ajaran Isa alaihissalam. Si perlu itekanken jenda, Lit usur fenomena bage ka pe negerita enda fenomena lit usur muncul ngaku-ngaku nabi ia. Banna ajaran tersendiri. Marenda lit tahun 2004 Ahmad Musaddiq. Adi bas India marenda lit Mirza Ghulam Ahmad. Potensi-potensi bagenda lit kari usur, ape ka pe ia, jelma enda la erlajar ia, ise si ngaku nabi ikutina. Nabi terakhir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ise pe ia ngaku-ngaku nabi, ape ka lit ka kalak si ngimanisa, ai ia enggo keluar ras Islam, berarti akidahna la sahih, em si salah e. Labo bagi keyakinan jelma bas Indonesia enda, sering kerina agama enda, lang. Lang. Ise pe ia si ngaku nabi setelah nabi kita mate, wafat, alaihi salatu wassalam, maka ia keluar ras ajaran Islam, keluar ras Islam nari. Nah, keluar ia bas Islam nari. Engka maka kari lit keistimewaan umat enda. Lit keistimewaan umat Muhammad. Kita me umat Muhammad, em keistimewaanta. Analisisna bagenda. Adi lit marenda penyimpangan me utus Nuh. Enca Nuh ngajak umatna, ibadah enda harus bereken man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si la iterima me uhukum, lit ia tsunami, lit air, bage ka pe umat-umat si deba, si sereh setelah Nuh. Sangana mate Nuh, tentu penyimpangan me lit denga ka. Penyimpangan enda ilurusken labo umat Nuh si luruskensa, Allah utus nabi baru ia. Ha? Utus nabi baru, ia ka kari nabi baru enda si melurusken penyimpangan-penyimpangan si ban manusia, sangana, setelah matena nabi si enggo utus sebelumna, me bage. Tapi bas giliran kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mate nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, labo lit nabi baru. Jadi ise si mperbaiki umat enda adi lit penyimpangan, em ibebankan Allah Subhanahu wa Ta'ala man banta kerina kalak muslimin. E maka adi lit penyimpangan bas Tanah Karo, e kewajiban kita kin meluruskensa. E makana perlu kita erlajar bagenda. Gelah seteh lit si penyimpangan e, silurusken. Ola bagi si begi, ia muslim ya, sangana aku ngisi kajian, kita lit kajianta ber-Berastagi, e kak si isi bas, gantian kita bas Masjid As-Sawiyah, samping Rumah Sakit Efarina. Tapi sebelumna marenda bas Masjid Istihrar. Sada jamaahta marenda, lit ia ngata, bagenda kak ndu jenda Ustaz, lit keyakinan, lit kalak mengatakensa, babi haram. Ue, babi memang haram. E me babi aja haram. Tapi adi enggo kari ia itasak ban, igulai ia, e babina nca haram. Adi kuahna la haram nina. Nah, janari me lit keyakinan si bage e. Ajaran Islam kerina me enggo lit isampaiken Rasulullah, kai si haram, kai si halal, si la jelas ia lit penjelasenna, kai kerina. Tapi bage lit nge usur penyimpangan-penyimpangan bas masyarakat enda sesuai ras nafsuna masing-masing. E tugasta kal e memastiken Islam enda bas Tanah Karo, khususna bas lingkungan kalak Karo e, betul-betul men sesuai ras ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seri. A buat Nabi, A si ban. B buat Nabi, B si ban. Labo A buat Nabi, B si ban. E berarti banna ka tandingenna ia ntah akap menjadi nabi adi bage. Ha? Enda. Jadi intina jenda, katawari kataken jelma ia erakidah sahihah, adi ka ia imanina nabi-nabi si pernah iutus. Enca katawari ka ikataken ia akidahna benar, adi ia imanina ka hari kiamat, hari akhir. Deba jelma enda adi kita kalak Karo pe deba ngerana ia. Iah, bobo doni enda pe langa bo jelas, ape ka kari akhirat ah. Lo pera kita ngerana akhirat lebe ah, dunia enda lebe nina ka. Enda dunia enda tempat sementara. Labo kita selama-lamana. Jenda kita iciptaken, engkai kin makana Allah menciptaken kita, kita iciptaken Allah? Sinin jawabanna bas kitab sucita, Az-Zariyat 5:6. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Aku la kuciptaken jin, la kuciptaken manusia, nina Allah Subhanahu wa Ta'ala, kecuali gelah kerina jin ras manusia e Ibadah ia man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Labo ia gelah jadi pengusaha, gelah punya tanahna hektar-hektar, gelah ia jadi pejabat, ah mi sarana. Labo intina. Inti berarti kita harus buat persiapan menghadapi hari si kita la na kari ibalikken ke babo dunia enda. Lit penyesalan, mulih min kita sekali nari ke dunia gelah si perbaiki la sieteh marenda, ai lanai lit. Maka imani ia hari akhir. Pembahasan akhir-akhir e pe luas ia. Tapi si kukataken gundari enda kita man kam kerina Muslim Karo, pemirsa Rosat TV, enda secara global lebe. Kari si jelasken secara rinci, gelah jelas kal apai pe si langa jelas bas ukurta. Enca ikataken ka, gua ia akidahna sahih, adi ka imanina kerina kai si ketetapan Allah, baik pe si mejile, aminna pe atau pe si akap mejin. Lang bas Allah kerina labo lit mejin, kerina Allah. Mejinna bas kita, lit kita musibah, lit kerina hikmahna. Tapi bas kita siakap takdir e takdir jelek. Lit fenomena banjir, ya, bagi kita siakap ai mejin. Ha? Mejin. Tapi kerina lit hikmahna, gua makana lit bencana, gua makana lit kaya kalak muslim, lit kaya kalak kafir, gua makana jelma enda lit deba kaya, lit deba miskin, gua ia enggo siang malam ia cari nafkah, labo kaya-kaya. Harus kita imani kai kerina si tetapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kai si tetapkan Allah, em adalah keputusan terbaik. E makana, contoh misalna, lit ia enggo erjabu, enggo ndekah, la lit anakna. Me bage, la lit anak. Kita labo sieteh lit anak e, la lit anak e, adi sinden ai mejile, si mejile, e mi man banta nge enda. Ha? Tapi Allah si meteh kai si mejile man banta. Dan si kari enggo lit anak enggo stres ia pe. Jadi agen narkoba, adi ikakin enggo kaya sebagai pecandu kai keri enggo stres orang tua. Ikakin melala anak, utang anakna man kadihen keri. Deba, em si la siangka. Ha? Perban la imanina takdir keputusan Allah e, deba jelma enda, buatna dalan pintas, e kak ia jatuh man bas kesiriken e. Sada e kak si bahas kita enda, tauhid ningen ndai. Adi kita bas kalak Karo mele biasa, ya ertambar bagelah, ertambar ku lau. Baba, yani, tokoh adat bagelah. Si bas ertambar enda gelah lit anakna e melala i proses-proses kesiriken ja. E kak perban la imani kadar enda, takdir enda ndai secara benar. Takdir e lit ketetapan Allah. Labo kita, bas kita nari ngerobah nasibta mutlak. Harus lit ketetapan Allah. Kita enda berusaha. E makana piga-piga kita sibuat rencana, mejile sibuat rencana, enggo, ya, enggo mantap bagelah. Seh warina, la jadi. Melala bage? Ha? Jadi kita ini hanya berusaha, tetap keputusan sesuai ras takdir. E makana kesimpulan jenda, akidahnya menyimpang, enda akidahna benar, maka harus lit rumusen ia. Lit harus sada rumusen, gelah sieteh ise ras akidah si benar, ise si akidah si menyimpang. Ha? Kai pe adi si hukumi jelma, ai lit harus tanggung jawab ia bas dunia enda, bage ka pe kari bas akhirat, salah sada keimanan, me keimanan man hari akhir. Ise pe ia itetapkenna, beriman ia kepada Allah, beriman ia malaikat, beriman kepada rasul, beriman kepada kitab-kitab, beriman ka ia man hari akhir, beriman ka ia man takdir, mejile tah mejin, ise pe si ngakui ai kerina, berarti ia akidahna benar. Tadi ngkari bagaimana, gua ia penerapan akidah ini? Pas tah lang? Ha? Enca si perlu ka sieteh, pemirsa Rosat TV Muslim Karo, mejuah-juah man banta kerina, kai kin pentingna akidah sahih e, akidah si benar e? Sebab labo kerina akidah enda benar. Lo ka seri ka ia jelma si yakin ia man wari baik, wari buruk, ras jelma si la iakina e. Ibarat bas kita kataken kuropat, bahasa Indonesiana. Cerita dongeng, ya, turin-turin sedekah. La lit asal usulna. E me melala bage. Lit ia kiam ku akidah. Lit ia kiam ku akidah. Contoh min bagenda. Si kuteh ya, sebab bas jumata tiang layar, lit buluh, bas jumata lit buluh, buluh belin. Nina anak kuta ya, Muslim ka nge, aku baru kang kuteh e, lang lo kuteh. Labo kuteh si keyakinan e, baru kuteh. Ah, me ibunuh ate marenda. Adi enggo galang bage mesera ka pe tama suan arah teruh e kacinanon. La naik ia, suan pe nenas e la ia naik, kenas e la ia ku datas. Reh nina anak kuta, aina adi bunuh reh kari penakit. E makana suanmulah terbangun nina. Man kai kena e? Em penawarna. E me keyakinan bas adat e. Mak si analisis min, kai kaitan buluh man penakit? Penakit bas Allah. La lit kaitanna ras buluh. Enca siban ka terbangun penawarna. Banci ikataken obat enda, pemirsa Rosat TV, obat enda banci ia jadi obat dua. Pertama, lit keterangenna bas hadis nari atau bas Al-Quran enda obat. Si kedua, penelitian ilmiah. Adi ngangkat penakit, la lit penelitian ilmiah, la lit keterangan bas Quran Sunnah. Em gudari keyakinan si perlu iluruskan kerina. Ha? Taib. Ini sama-sama Islam e. Tentu bedalah ia si mengakui si bagenda, iakinina si bagenda, ras la si iakinina. Ha? E makana, kai kin perluna akidah si tuhuna si benar e man banta? Ha? Man banta. Jadi, inna lil aqidah, baca lebe, inna lil aqidah sahihah ahammiyah balighah fi hayatil fardi wal mujtama, wa lihadza makatha Nabi sallallahu alaihi wasallam fi Makkah 13 aman yad'u nasa ila tauhidillah wa ikhlasil ibadah lillah min jawami'i syawaib asyirik wal bid'ah wal khurafat. Jadi bagenda nina. Akidah si sahihah enda seh pentingna, sangat penting, baik pe ia man individu atau pe masyarakat. Jadi si analisis, tatkala Nabi kita iutus, ya, janari tah kena engkai makana akidah enda penting. Adi sinen kehidupan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bas Mekah, me 13 tahun tading bas Mekah, erkai? Ngajak kalak solat? Lang. Zakat? Lang lit. Ha? Lang. Haji si sesuai tuntun Rasulullah pe lang. Si pertama lebe me ijumpai Nabi kita melala penyimpangan kafir orang-orang Quraisy. Banna patung-patungna, adi Nabi marenda iutus me lit kalak si nyembah malaikat, lit ka ia sembahna Nabi Isa, lit ka ia sembahna api, Majusi, lit ka ia banna ka patung, e kam banna perantarana man ia ras Allah. Jadi si pertama lebe ia, sebab ia kari dasar ibadah iterima ras lang, ai murniken lebe tauhid. E maka 13 tahun Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bas kota Mekah, sabar ia dakwahi bage ka pe keluargana, kaumna, ise persir kota Mekah, si ziarahina Ka'bah, ajakna kerina murnikan ibadah man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gelah enca jauhken kerina hal-hal si berkaitan ras syirik, berkaitan ras syirik, bage ka pe lit tambahan-tambahannya, atau pe cerita-cerita dongeng. Jadi kita di Muslim Karo, lit cerita-cerita dongeng, khurafat kai kerina si lit bas adat tanah Karo, bas adat suku tenda, adi bertentangan ia ras agama tenda, ai tadingken. Sebab adi kita katakan man banta, "Aku Muslim," konsekuensina ajaran Islam enda harus betul-betul pas silaksanaken. Harus betul-betul kita harus seri ras Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab si sampaiken Islam enda me Muhammad. Kita me jenda, Indonesia. Dwi Nusantara, bagelah marenda. Sriwijaya, Majapahit. Ai marenda jenda. Adi kita nenek moyang, me bage. Jazirah Arab A, Rasul iutus, terakhir Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isampaikan enda Islam, enda kesyirikan. Mari ikhlaskan ibadah man Allah. Enca seh ajaran Islam enda ku negerita tercinta enda Indonesia. Enggo? Adi enggo si anut Islam, haruslah sesuai seri ras Islam Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab ia Nabi. Labo ka lit ka keyakinan baru, Islam Nusantara ningen ka. Janari katawari ka Nusantara Islam. Adi kita cerita Nusantara, Majapahit. Sriwijaya. Hah? Bage me da marenda. Ai maka syukur kita, alhamdulillah, seh Islam enda ku jenda si anut ka lang ma enggo seh celakana jelma enda. Celakalah. Kai pe si iucapken Rasulullah terjadi. Enggo terjadi, sangana terjadi, enca kari terjadi ka. Ha? Nah, jadi, bage pentingna akidah enda, 13 tahun Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bas kota Mekah, dakwahina keluargana, dakwahina kaum orang-orang Quraisy, gelah sadar kerina masuk Islam e, si lit ia keyakinan-keyakinannya si menyimpang tadingkenna kerina. Bage ka pe enggo seh Islam enda ku jenda, ya, bage buena bas kita ka cerita bas kita kalak Karo melala ka keyakinan-keyakinanta si bertentangan ras Islam e, maka adi kita si enggo kataken kami Muslim, e makana si robahi ka keyakinanta enda. Si perjeleh, apai kin ia si la bagian agamanta, e si tadingken. Ha? Meskipun e adatta. Em iuji kita gundari, ha? Pang kita mengamalkan Islam e si tuhuna, atau kita masih ikuti kam jelma si nterem perban biar kita la lit temanta nggeluh. Em ujian man banta kerina. Tetapi harapenna kerina man banta kerina Muslim Karo, harapenna kita robahi pegeluhta, robahi keyakinanta, gelah lit pagi sada masa adi enggo dung geluh enda, kita banci mempertanggungjawabkan kerina kai pe si buat si babo dunia enda, babana memberikan kenikmatan ataupun jadi pahala kerina. Labo ka kari jadi dosa kai si banci babo dunia enda. Mejuah-juah man banta kerina. Bagi kam kerina pemirsa Rosat TV, si lit pertanyaan, lit kurang jelas, si lit tendu sungkunndu, lit nomor bas layar kaca, bas layar, hubungindu, dan si SMS, WA, gelah dan si jawab. Langa lit pertanyaan masuk, jadi si buat kesimpulan dari kajianta si gundari, kam pemirsa Rosat TV, Muslim Karo. Jadi kesimpulan kajianta si perdana enda, kajian si gundari, adi sieteh, adi lit informasi man banta, tauhid ningen. Kita harus ertauhid, kai kin tauhid e, adi tauhid enda, em ia kita harus ibadah iberikan man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adi kita eribadah, kita ikhlaskan si bereken ibadah e man Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebab ndai si kataken syarat iterima ibadah enda lit telu, pertama ia Muslim, Islam, kedua harus ikhlas, gelah paham ia ikhlas e, erlajar tauhid, gundari kita sangana erlajar tauhid. Sekali si ketelu adalah, ada lit contoh bas Nabi sallallahu alaihi wasallam, gelah si sieteh contoh bas Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita perlu erlajar fikih. Ai pertama. Kedua, lit kang si begi-begi, si pula si anu ah akidahna benar, si anu ah akidah enggo menyimpang ia, me bage. Nah, kai kin akidah si benar e? Akidah si benar, gelah sieteh ka kita akidahta benar selang, maka sieteh lebe kai kin akidah si benar. Akidah si benar e, em ia, ya, riman man Allah Subhanahu wa Ta'ala, riman man malaikat, man kitab-kitab, riman man rasul, riman man hari akhir, dan beriman ras takdir si baik ras buruk. Enca si ketelu, gua kin pentingna akidah enda, akidah si benar e bagi kita, si individu kita, apai pe masyarakat. Ai si nen perban bage pentingna, sampai-sampai Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam 13 tahun tading ia Mekah, kota Mekah, sabar ia menghadapi gangguan-gangguan, gelah akidah si benarna, jelma kaumna, keluargana, kaumna suku Quraisy, si melala ibadah-ibadahna la berekenna man Allah, ia nyembelih sembelihen patungna, ia beribadah ke patungna, lit kang keyakinan-keyakinan menyembah matahari, api, keyakinan menyembah malaikat, ituhanken, yakni Isa alaihi salam jadikenna sesembahan. Nabita 13 tahun bas kota Mekah, seh ia bersungguh-sungguhna mengajak kerina kaumna gelah berikan ibadah e kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Em isi misalken ku negerita. Adi khusus ka kita Tanah Karo. Adi kita enggo sikataken kita man banta, kami kalak Islam, kami Muslim, e makana apa pe adat kita, apa pe keyakinan-keyakinanta si dekah, si lit denga kasa gundari, bertentangan ia ras ajaran Islam si baba oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya, si kutekanken lebe, si baba oleh Muhammad sallallahu alaihi wasallam, labo Islam Nusantara. Labo Islam Nusantara la lit. Islam si baba Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adi lit pertentangan ras ajaran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Islam si baba, si dakwahken, si 13 tahun Rasulullah bas kota Mekah, lit e bertentangan ras keyakinan-keyakinan kita, adat-adat istiadat kita, ai wajib man kita Muslim Tanah Karo, Muslim Karo, itadingken ai kerina. Sebab kai pe nita, adatta enda labo ia si puna surga ras neraka, adatta enda labo banci kari menolong kita, adi ka kari kita enggo mate, ibaratna enggo dung jatahta nggeluh bas muka bobo doni enda. Jadi, em kesimpulan kajian kita siang enda, lit kata-kata si salah, la pada tempatna, ai secara pribadi minta maaf, kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala minta ampun. Kita jumpa ka sekali nari wari Selasa si reh, siapkenndu waktundu, buat catatan, adi erlajar kita, perlu catat, la kari lupa. Bage me lebe mejuah-juah man banta kerina. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad, wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.